2 паллӑ лартмаҫҫӗ, кичем занятисем ирттермеҫҫӗ, экзаменсем тыттармаҫҫӗ. Ӗлкӗрсе пыраймасан та кӑларса ямаҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче «Урӑх университет» проект уҫӑлчӗ. «Урӑх университет» проект ҫамрӑк гварди хастарсем тӑрӑшнипе иртет. Вӑл ҫӗршыври ытти хуласенче те уҫӑлчӗ. Вӗренме кӗнисем политика тата медиа енӗсене алла илме пултарӗҫ. Ытларах кунта ӑсталӑх лаҫҫисем тата ӗҫлӗ тӗлпулусем пулӗҫ. «Урӑх университета» 14 ҫултан пуҫласа 35 ҫулччен вӗренме йышӑнаҫҫӗ. Хальхинче 170 ҫынтан 60-шӗ тӗрӗслев витӗр тухма пултарчӗ. Мана питӗ интереслентерчӗ ку проект. Эпӗ ӑна юлташсенчен илтсе кунта регистраци тӑвас терӗм. Ку проектран эпӗ ҫӗнӗ пӗлӳсем кӗтетӗп, ҫӗнӗ туссене тата питӗ лайӑх настроени. Вӗренсе пӗтерсен ӗҫ тупма та майсем туса парӗҫ кунта. Чи маттуррисем Мускав тата Чӑваш Ен влаҫ органӗсенче ӑсталӑхне ӳстерме пултарӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Ольга Пурочкина, Борис Андреев.